Төһө даҕаны билигин боростуой кэмҥэ олорбутун иһин биһиги дойдубут Россия бэйэтин кыаҕын көрдөрөн, бу дукшу улахан тыа сирин сайыннарар программаҕа баар буоланнар, онно биһиги сөптөөхтүк кыттаммыт бу тыабыт сиригэр бурдук бэрт үчүгэй социальнай дьиэлэр-уоттар баар буолан иһэллэр. Бу Амма, Оҕотох Амма улууһугар икки ыҥыраа түө биир хомурсуҥҥа культура дьиэтин киллэрбиппит. Билигин бу Алтаҥҥа киирдэ. Дьикти курдук эбийиэктэр баар буоланнар, дьон-сэргэ манна түмсэн, салгыы хаастаах да көлүөнэ сылдьар кыахтанар манна. Уонна оттон оҕолорбут манна уже улаатан, бэйэбит төрүт культурабытыгар сыстан, дьикти даҕаны бу Алтан сиригэр улуу мелодистар аатырбыт саха сирэ барыта билэр Валерий Ноев улааппыт төрөөбүт сирэ. Ол иһин бу оҕолор мантан эмиэ улаатаннар, мантан кынаттананнар өссө өрө тахсыахтара диэн эрэллээхпит. Ол иһин хайаан да наада бу тыа сиригэр бурдук культура дьиэлэрэ, мантан биһиги культурабыт бүппэккэ, кыаҕыран, өрө тахсан, мантан кынаттанан кыдьыкты Дьокуускайга буола турар бэлиэр улахан Airbus-пыт киинигэр онно уже түмүллэн, кыдьыкты аан дойду таһымыгар тахсыахтаах.